Hey guys, welcome back. My people, Davido money long, no be small. Davido just shared this video with us now of his newly acquired 2023 model of Maybach Virgil Abloh, which is worth $530,000, which is equivalent to 394 million naira. Hi, my people, no be small thing, no. This video actually sparkle controversy between Davido and Wizkid fans. Some people dey talk now say Davido is challenging Wizkid, say he dey imitate Wizkid. I know say Wizkid also share video with us of his newly acquired Rolls Royce, which is worth 400 million naira. My people, ever since then, no, na so the whole internet just dey go gaga. Ha, my people, Davido get money. These two people, they get money. See as this car fine. See as this car make sense. Davido actually let us know say he spent $1 million for just one day, because he also bought Patek Philippe wristwatch, which is worth $400,000. Hey, my people, this guy gets money o. Just one day, he bought this wristwatch and this car. You see, he say he wan buy a wristwatch wey e go match with his car. Guys, this guy gets money. This guy gets money and he dey spend am for himself. He talk say he don work hard, say he wan spoil himself with all these goodies. Oh my God, this is so, so beautiful. This guy, he really gets ego. He also celebrated the cousin brother wey they call am Tony G o. He spent $35,000, which is equivalent to 26 million naira for am, just for restaurant, for food and drink. Can you imagine? My God, now see how when they show the receipts. Na his cousin brother be this one when he celebrated his birthday. So Davido was there. He showed up and he spent 35K thousand dollars for am. Oh my God. Na wetin he pay for just food and drink just to celebrate this brother. Ah, Davido gets money and he dey spend am for people around am. He dey spend am for himself. See this car, guys. Make una check am out. So, so beautiful. So, so beautiful. 2023 model of Maybach Virgil Abloh. Oh my God. Na 2023 we still dey so. 2023 now we still dey so. This car is worth $530,000, equivalent to 394 million naira. Oh my God. Even Wizkid sef, 400 million naira Rolls Royce, guys. These people, dem get money and they spend am for themselves. Oh my God. Oh my God. God, you wey bless all these people, still bless me o, bless me. I need this kind goodness and mercy for my life. Okay, guys, make I leave una, make una just watch small clip of the video of this beautiful car that Davido just acquired. Okay, guys, make I leave una for here till I come your way again next time. Please remain blessed and bye-bye for now. This brand, I go explode.